Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui k'oˆ taˍ ve tawˇ awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ chaw yaˇ kaˇ jaw laˇ? Suhˍ ha hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ chaw yaˇ shiˍ g'a-oˬ laˇ? G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ leuˆ k'ai puiˉ-a laˇ? Hawˉ hk'aˆ geh maˇ zuhꞈ jaw ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yaˇ cawˬ la puiˉ-a laˇ? Awˬ lawn chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ na nyi laˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˉ lawˉ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ shiˍ daꞈ leh laꞈ hk'aˇ ca nyi ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ hk'aˇ nyi shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ leh paw sha la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ hk'aˇ nyi shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, g'a haˍ g'a g'awˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ lehˬ, Ngaˬ laꞈ hk'aˇ daꞈ-oˬ ve pa taw, kanˉ maˇ te kaꞈ paw sha la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ caˇ leh zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ, yawˇ g'a haˍ g'a g'awˇ jaˇ leh g'a lawˬ lehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi paˍ lehˬ haˍ g'awˇ ve laꞈ hk'aˇ pfuhˇ taˍ ve pa taw, haˍ g'awˇ la tehꞈ dawˇ leh, g'aˇ hteꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ maˇ hpehꞈ leh k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ leh k'oˆ maˍ laˇ g'a ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai henˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ tuˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mawˉ paˍ leh laꞈ hk'aˇ nyi paˍ hui geh k'ai ve le. Yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ htaꞈ taˇ na. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, teꞈ chehˇ ve chaw hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ g'a-oˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ na nyi ve le. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ tehˆ nyi-oˆ. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ na. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon te laˇ maˇ g'a, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Aˉ g'uiˬ ha baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ ba piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ taˍ peuˬ. Caˬ g'euꞈ chehˇ ve chaw leh ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve chaw hui ha lehˬ ve hk'e, yawˇ hui lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa, gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ shaˍ te shaˍ uiˍ la leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gawˬ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ Daˍviˆ ve k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te tuˬ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha dawˇ cheˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ a shu yonˍ tuˬ le. G'uiˬsha chi hk'e te taˍ ve htaꞈ a shu mawˬ jaw le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ goˇ choˆ jaˇ ve miˬguiˬ hk'aw yeˬ la chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ nyi leh yonˍ gaˇ ve nyi ma, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh nyi sha ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ leh, yawˇ lehˬ naˬ ve gawˬ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ nyi. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw hk'e shawˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ Nawˬ hui hkanˍ cawˇ ve naˬ ve gawˬ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ leh shu jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Shu jawꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui na-e la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpaw-e chehˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hkanˍ keunˍ hkanˍ cawˇ ve ciˍ yanˍ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ ve yoˬ. Shu yawˇ htaꞈ hehˇ chaweh te piˇ ve htawˇ, yawˇ nuˉ nehˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ ve yoˬ. Yawˬ mvuh nuˆ tuˬ maˇ heˆ k'o tiˇ pehˍ tuˬ g'a hkanˍ ve yawˬ ehˉ hk'e, yawˇ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw hk'awꞈ. Shu yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh suhˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tiˇ pehˍ tuˬ shiˍ tawˆ-e ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ hkiˉ. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ lehˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ heˍ ve tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw jaw leh, haiˬ ve kanˉ teꞈ chiˉ maˇ te jaw ve htawˇ, shu yawˇ htaꞈ haiˬ ve chaw geh teˇ geh tuˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, sha hteˇ ve tuˍ hpfuh hk'aw g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ chi hk'e g'a hkanˍ tuˬ ngaˬ gu taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ ve tanˇ tuˬ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ ha lehˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, hk'e le maˇ heˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ tuˬ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ tcuh piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'e le tanˇ piˇ leh, haiˬ ve chaw hk'e shawˍ taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui awˬ tan venˇbaˆ hkanˍ pfuhˇ leh ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui awˬ tan bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ, suhˍ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ lehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htawˇ nawˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ leh suhˍ ha hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve, Chi hk'e te tuˬ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ ve tawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ k'ai-a veuˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 7 kaˉ naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ heˆ teˇ ceuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 9 kaˉ naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 53 kaˉ naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ ngaˬ hui hkanˍ keunˍ hkanˍ cawˇ ve, naˬ ve gawˬ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ leh shu jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Shu jawꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui na-e la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 50 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ jawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve cawꞈ hk'o piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ tawˍ taˍ. Yawˇ hui ngaˬ ve paˇ tcuhˆ htaꞈ g'awˬ baˬ leh, ngaˬ ve mehˆ hpuˇ hk'aw ciˇ g'uiˇ hpeꞈ keu laˇ ve htawˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, shu yawˇ htaꞈ hehnˇ chaweh te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw. Yawˬ mvuh nuˆ tuˬ maˇ heˆ k'o, tiˇ caˇ tuˬ gu taˍ ve yawˬ hk'e, yawˇ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ naˬ ve gawˬ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ nyi. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw hk'e shawˍ baˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'e le tanˇ piˇ leh, haiˬ ve chaw hk'e shawˍ taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ heˍ ve tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw jaw leh, haiˬ ve kanˉ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te jaw ve htawˇ, shu yawˇ htaꞈ haiˬ ve chaw geh teˇ geh tuˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn, yawˇ paw la kuiˬ awˬ ti, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ shu maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ leh shehˆ chi htehꞈ chiˇ hawˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve laꞈ sheh hkui sheh htaꞈ sho cuˇ htaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, suhˉ taˆ leh tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ maˇ laˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ.